Yamag mo kanak. Bagong si Ate Mickey Puldia. Wow! Wow, dami. Daghan kaayo. Oh. Gamay lang. Gamay. Ah, maliliit. Oo. May tolip doon siya man paligat kasi man itaulit. Wow, Oni! Look. Wow, many. Alat. Wow, dami niya. Satisfying ba? Wow, I wasn't see it, you know. Ado. Ang paligat kasi man itaulit siya. Daddy, chillax. Alam mo, tanis and art. Wow, daddy. Ito ka medium size, small size. Bali siya niya. Maraming madalun bunga na. May istutong paligat kasi man itaulit. Ito siya man itaulit. Daddy, don't talk. Sa unis ito man nuagamin. Din may met din ta sampulan. Wala siya makasama. May istut itaulit siya. At hindi